İmam İbn Sabbah degan alim da aytadi: "Wa kana iza waradat alayhi mas'ala." Eğer Abu Hanifaga bir masale gelip qala turgan bolsa, fiha hadithun sahihun. Şul masalada sahih hadis bola turgan bolsa, ittaba'ahu, hadisler çit başlaydı. Wa in kana an sahabati. Eğer sahabalardan bir masale gelip qala turgan bolsa, anı da çit başlaydı. Ve tabi'ina, sahabalardan da tabiinler şunu sözü erçit başladı. Ve illa qasa ve ahsanal qiyas dedi. Eğer anda olmasa anda şu mesele yok da hiç kimden söz gelmeyen andan şu meseleleri qarab qiyas qılıp da mesele yok. Bu müştehittin jana 4 dalilin birisi. Kur'an, sünnet, icma, qiyas. Vahb ana Muhammed ibn Muzahim degan iki çoğun alim aytadi. Qala sami'tu Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak hadis iliminde en çoğun alim. Abu Hanifa'nın şakiti olan. Ma kana yufti illa bi qawli Abi Hanifa. Fatva ise tok Abu Hanifa'nın sözüne fatva vergen. Özü muhaddis çoğun. Oşam ne deptir? Ra'aytu a'badun nas. En көп ibadat kılgan adamdı gördüm. Ve ra'aytu awra'an nas. En көп takvalık kılgan adamlardı gördüm deydi. Ve ra'aytu a'lamun nas. İlimli adamlardı gördüm deydi. Ve ra'aytu afqahun nas. Öte fakih adamlardı gördüm. فَأَمَّا أَعْبَدُ النَّاسِ alemi en көп ibadat kılgan Abdülaziz ibn Ebi Ravat. Abdullah Mübarak'ın fikrinde. Şu kişi dedi. Amma avra'un nas, öte takva adam Fudayl ibn İyad. Cana Fudayl ibn İyad çoğurcakta Abu Hanifa'nın öte ubbat dedi. Көп ibadat kılat dedi. Takva dedi. Ve amma a'lamun nas fe Sufyan, ilimdu kim dese Sufyan Thawri dedi. Ama afqahun nas, fakihire alim kim adamlardan arasında fa Abu Hanifa dedi. İmam Abu Hanifa. Daha başka cilema ra'aytu fil fiqh mislehu. Fiqh meselesinde men anday adamdı görgönüm esminde degan Abdullah ibn Mas'ud'dan rivayet var. En Yahya bin Ma'in, cana çoğurcakta aytılan İmam Yahya bin Ma'in'den da bir rivayet varken, kana Abu Hanifa thiqatun la yuhaddisu bil hadisi illa bima yahfazuhu. Abu Hanife hadiste sika dedi. Yahya ibn Ma'in. La yuhaddisu bil hadisi illa bima yahfazuhu. Hadisni rivayet kılsa jattığanın rivayet kılsa. Bolsa rivayet kılan emas deydi. Ve la yuhaddisu bima la yahfazuhu. Jattığanın nesesinden rivayet kılmaydı. Alımdır Abu Hanifa'nın alsız ekendiğin uşu sözünden algandağı demek jattığanın rivayet kılan. Jattağı olsa rivayet kılgan emas. Bu Abu Hanife hadis rivayet kıldı. Demek jattosu naçar degan natijeye geçken. Janda emas. Abu Hanife fiqh menen alek bolgan. Şu Kur'an hadistin hüküm menen alek bolgan. Maksat emne? Nurur dep jatta boğa jetkizip berişpeçi adamların problemaсын көйгөйүн чечиш керек. Bunun daratın kандай boldu, ajılın kандай boldu, niken kандай boldu. Abu Hanifa'nı qaradı. Min degen adamlar hadis rivayet kılıp otat. Hadis rivayet kılganlar men ahlu hadisler menen hadis men alektimgenler menen men 15 yıl çoğu yaşadım da şol ilim alıpçı. Ahlu hadisler biz degenler var da geçki hadis okuyor verişet. Biri bunu adam bunu aram dep söylüyor. Boldu. Hadis okuyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisini okuyor boldu. Bizge hadis emneye geldi? Amalımız üçün geldi. Abu Hanife şol tarafından. Hadis mi janagılar okşop ele bul jaktan bir hadis uğuptur dese 6 ay ayakka barıp oşonun hadisini uğup gelen mende muna kap hiç kimde yok hadis mende var dep oturup ele alıp götürsen gayrı Kufaga gelet. Kişine kütüp dursaç. Anan mınday da İmam Abu Hanife bizdikilerge okşapçı bizde şunday mesele var da adamlarga suroo berilse suroo berilgenden keyin kitaptan izlep başlaydı da. Suroo жоопко чыгып алган, суроо берилгенден кийин же болбосо түзөфирде же эмне болуп калса айландырып өтүп кетет. Анан үйгө барып издейт. Бул эң чоң катачылык да. Биринчи илим аласың, анан фатвага отурасың. Фатвага чыгып алып суроо келсе изил макул эми изилде бир 5%, 10% изде такташ үчүн. Бирок 80%ында сенде маалымат болуш керек да. Себеби берип аткан нерсең элге. Абу Ханифа ошо илимди баарын алып бүткөндөн анан кийин иштихат кылып атат. Hadis
boyunca Hicaz'da hadislerinin bardığın Mekke'ye varganda alıp geldi. Bukhari, neme, Kufa, Şam'dağılar tiyaktan aldı. Anan giyin anan müştehit mutlak bolup da. Bolğan Abu Hanifa nemin alektenip kaldı? Hüküm çıgarı beni. Anan özü şart kılıp baydı. Ne dedi? Eğer hadiste rivayet kılam desen, ustazından uktun bu, jattadın bu, jattagan boyunca bir ötkörüp ver. Amanat da etdi. Anan jattadın, unutup kaldın, giyin barıp kitabın karadın, kayra rivayetsin Abu Hanife dalsız болады. Oşon üçün mine jana bir hadis rivayet kılganda şu şartlardan bir hüküm alıp otqana kitapları janıga koyup alır resinde hükümde. Hadislerden. Sözsüz jattagandan hüküm çıkarış керек деген mesele yok da. Kitabını alıp alasındağı hüküm çıkarılaveret. Alemi hadis rivayet kılamsın şunday şart degen. Ustazından jattagandan keyin kayra şakirtiňe ötkörüp berip atkan arasındağı vakit aytılgan emas. 10 yıl, 5 yıl, 2 yıl bu. Oşonun içinde bardığında jatka boluş керек. Fatiha'da bol. Ötkörüp berip atkanında jatka boluş керек. Bolbosa hadisin esep bolbayt. Bu hadis rivayet. Oşo dep şart koydu özü fiqhga girip ketdi. Oşo bizni alınlar etdi. Egerde Abu Hanifa'nın hadis rivayet kılıp turan şartı, şu şartı cerh ve ta'dil ilmine gire turgan bolsa, Sahih Bukhari menen Muslim'de bir daha hadis sahih bolbayt. Söö adamlar ukkan, kitabını жазып algan, uyga kelgen, unutup kalsa kayra jattagan, anan kayra rivayet kılgan. Abu Hanifa'nın da alsız bolbayt. Oşoňa bul jerde bizge alınan turan ise an Yahya bin Ma'in qala kana Abu Hanifa thiqatan. Abu Hanifa thiqa bolgan deydi. Söz etip var. An Abi Wahb Muhammad ibn Muzahim da gayda sami'tu Abdullah ibn Mubarak sami'tu Abdullah ibn Mubarak yaqulu lawla anna Allah a'anani bi Abi Hanifa ve Sufyan la kuntu kesairun nas. Abdullah Mübarak hadisти жатка билген kişi. Hadis iliminde urdu var adamda. Oşol ayttat. Egerde men Allah Taala maga Abu Hanifa menen, anan Sufyan Thauri menen jardan berbegende men jönököy adam bolmokmун deydi. Kaçan oşolorgo jolugup fiqhin, akida nemesin, ijtihatty, fiqhti, hökümdörдү bilgenden keyin anan Abdullah bolup atam deyip bolbosa la kuntu kesairin nas. Jönököy bir adam bolmok. İbn Wahb degen dagı bir söz var. Bu İmam Malik'tin şakirti bolat. İbn Wahb. Oşonu aytkan söz var. Lawla Malik bin Anas ve Abu Leys bin Sa'd, İmam Malik bin Leys bin Sa'd bolbogonda men adaşkan bolatırım dedi İbn Wahb. Oşo ökö men adaşdan satap aldı. Ökö teň fakihdir. Muhaddis fakihtir. An Şafii, İmam Şafii'den söz kâle qîle li Malik. Malik bin Anas'tan şakit oladı. Şafii. Muatta'nı bir rivayeti İmam Şafii. Şafii'nin rivayeti menen Muatta İmam. Muatta degen nerse İmam Malik'tin Muatta degen kitap bolganda. İmam Şafii İmam Malik'e bar bilim alıp Muattasını rivayet kılmadı. Şunun için hazır bizde İmam Şafii'nin rivayeti menen Muatta'dan kitap var İmam Malik'tik. Anı Abu Hanifa'nın şekilde Muhammed bin Hasan Şeybani'de barıp bir rivayet Muhammed bin Hasan Şeybani'nin rivayet var. Bırak ökönün ayırması var. Narkı söz eminen ukkan yazgan Muhammed bin Hasan Şeybani olsa hani izildep, rat berip, to'g'ri emas buni Abu Hanifa shunday degan deganda anan keyinkiler aytganda bu Muatta Muhammed bin Hasan Şeybani'nin o'zinikile bo'lib qoldi. İmam Malik'tik emas deydi. Oşo İmam Şafii İmam Malik'e ilim algany barganda ne deptir? Qila lahu Malik. Malik'e aytiptir. Hal ra'ayta Abu Hanifa? Abu Hanifa'ni görgünsüňmi deptir. Dese, qala na'am. O gördüm deptir. Ra'aytu rajulan law kallamaka fi hadhihi as-sariya an yaj'alaha zahaban laqama bi hujjatihi. Gördüm de şunday adam, ilimli adam. Bunu ustundu.
Madinanın meçitteki ustundu görgözüpçü. Ustun deyipsiler mi deydi? Tosun emes munda koyulgançı. Tosun deysiniz. Tosun. Ошону көргөзүп туруп, эгер ушуну алтын деп туруп, сага далилин коюп берет болчу дейт. Ал деген нерсе баягы ашырып айтып атат да, ушунчалык күчтүү ар бир маселесине далилдеп бере алат деген. Абу Ханифа жөнүндө жаман сөз айткан жок. Имам Малик. Ан Кайс ибн Рабиъ деген чоң алым дейт, "Кана Абу Ханифа вар'ан тaqiyyan mufaddalan ala ихваниhi." Абу Ханифа takva болгон, өзүнүн замандаштарынан билимди жогору болгон дейт. Ан Шарик деген алымдан айтат, "Кала кана Абу Ханифа тавилус самт касирул акл." Аз сүйлөгөн, акыл көп киши болгон дейт. Акылдуу адам болгон дейт. Аз сүйлөгөн. Демек аз сүйлөш керек, акылдуу болуш үчүн. Yazid ibn Harun чоң мухаддис алым. Имам Бухаридин устаздарынан. "Ма раайту ахадан ахлама мин Аби Ханифа." Абу Ханифада жумшак адамды көргөн эмесмин дейт. An Abi Muaviyat Darir. Bu da muhaddis alım. Şunu ne dedi? Kale hubb Abi Hanife mine sünne. Şunu izlevattı böyle de. Abu Hanifa'nı yaxşı görü bu ehl-i sünne vel cemaat bolğonun belgisi deydi. Abu Muaviyat Darir aytdı. Hubb Abi Hanife. Abu Hanifa'nı yaxşı görü mine sünne. Min sünne degen ay min ehlus sünne degen. Oşun üçün bir alımlar aytkanda İmam Malik min sünneti ve ahlu hadis degen. Dese hadis min sünne köbirlik o. Dese yok. Muhaddis min sünnet degen ay min ahlu sünneden degen. Bidatçılardan emes degen. Demek Abu Hanifa'nın jaman görgön adamga ereje kılıyor. Abu Hanifa jönde jaman söz söyledi. Azırkı zamanda min ahli bidah. Oşo aytdı. Murdagılar alar görө alбай же болсо pikirleri тура келбегендиктен zamandaş болгондуктан Abu Hanifa'dan jaman söylöшкөн. Azırkılar ahli bidah. Bardık katibeten. Bir dağı ahli bidah bolbogon adam Abu Hanifa'ga jaman söyledi. Az tir жүргөндөрдү. Abu Hanifa jönde jaman söylöyor bir ahli bidah. 100%. Azır şu biz şu zamanda yaşap atabız da erece koyup Allah. Abu Hanife önce biraz jaman söylese biliyorum min ahli bidah. Bidat ehlilerinden. Kâle Zehebi. İmam Zehebi de ayttıdır. Cana bu Siyar Alam Nubala kitabında. Cana başka kitaplarında. Ve kâne min ezkiye beni Adem. Adam balasının en akıllısuları, zekilerine bulundu. وجمع الفقه والعبادة والورع والسخاء. Birleşendikti, takvalıktı, ibadatı, fiqhti jamdagan, birge kılgan adam. Anan janadan aytıp ketiptim ama Tezkiratul Huffaz деген жалаң hadisти көп жаттаган алымдардын өмүр баянын жазган bu kitapga. Abu Hanifa şunun içinde. Allah. قال İmam Şafii: "الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة." Adamların bardığı fiqh yürünüm, adal aramda yürünümse Abu Hanifa'ya kaçacak. İmam Şafii Abu Hanifa'nın ilminin negizinde müştehit mutlak bulgan. Biröler soragan İmam Şafii'den, "Ya İmam Şafii min ayna leke hadihi ad-dikka?" Bunu taktık, bunu ilim, hadal ilim kayaktan geldi sağa dese. "Min kutub Muhammed Hasan Şeybani" dedi. Muhammed bin Hasan Şeybani'nin kitaplarına dedi. Al Muhammed bin Hasan Şeybani'nin kitapları Abu Hanifa'nın ilimlerinden yazılan kitap. Zahir rivayet. O nevadır. İmam Şafii Abu Hanifa'nın nevre şakit olur. Muhammed bin Hasan Şeybani'nin şakit. Abu Hanifa adamlar tanımayan için cama söz söylüyor. Nevre? İmam Şafii ganda İmam Şafii. Nevresi olup kata bu. İlimde nevresi bu. Şakirtinin okuçularına. Oşum ne degen? Bardık adamlar adal aramda Abu Hanifa'ya kaçık. Başka bir rivayette kullu nasi iyalun fil qiyas vel istihsan ala Abi Hanifa. Bardık adamlar qiyas menen istihsan Abu Hanifa'ya kaçık. Fiqh biledi şey görüntüsü. Fiqh qiyas ana istihsan. Ököten erece.
Эми мына ушу сөздөрдүн баардыгы имам Абу Ханифа жөнүндө жакшы айтылган сөздөр, аны мактагандар, фигында, анын таквалыгында, анын сика экендиги, ибадат экендигинде. Жанагы Кала Дарар ибн Сарт деген дагы бир алым эмне деген экен? Суила Язид ибн Харун. Чоң мухаддис алым, Бухаридин rijалдарына. Язид ибн Харун, Сахih Бухариди карасаң, ар 4-чү бетте Язид ибн Харун деп келет. Ayyuhuma afqah Ас-Саури ау Абу Ханифа. Кимиси факихирек dedi. Сауриби, Суфян Сауриби же Абу Ханифа деп сураганда, фақал Абу Ханифа афқах. Абу Ханифа факихирек, Суфян ахфазу лил хадис. Ана Суфян хадисти жаттаган адам dedi. Жаттаганда жаш бала, 12 жаштагы бала деле Куран жаттап коёт. Бирок тафсирин ким түшүнөт аны? Хафиз чоң мартаба. Алхамдулилlah. Ал даражага жеткен бар, жетпеген жок. Хадис илиминде хафиз деп жаттаган, жаттоочу деп сыпатталгандар аз эле. Ибн Хажар ал-Аскалани, Абдулла ибн Мубарак, Али ибн Аби Талиб, Мухаммад бин Исмаил Бухари, ушулар хафиздар да. Булар факih şey ахыр. Башка нерсе. Ошо айтып атпаймынбы? 5 жаш, 3 жашта, 10 жаштагы бала Куран жаттап коюшу мүмкүн. Толук. Бирок анын тафсирин ким айтып берет? Тафсирин ömrүн 30 жыл илимге жумшаган адамдар гана чечип берет. Абу Ханифа тафсири менен айтып. Хадистин, аяттын. Allah. Ne dedi? فالسفيان الثوري كان واسع العلم جدا بالحديث. Sufyan الثوري hadis iliminden ilmi keng bolan. Al деген нерсе бул хадистин канча жолу бар, бул хадисти кимдер риваят кылган, хадис илимин жакшы билебиз да. Ичинде байда бөлө берет. Bir hadistin 5 жолу бар, ал жолунда муну 6 жол менен келди, бирөө 4 жол менен келди. Ошо менен алек болот. Ошого эмне деди? Sufyan الثوري كان واسع العلم جدا بالحديث. فهو أمير المؤمنين في الحديث. حديث أمير المؤمنين. Чоң. أما الذي يستنبط андан өкүмдөрү чыгаруу ва яқису жок маселелер ошого салыштыруу фа Абу Ханифа хуа афқаху. Абу Ханифа фақихирек өкүмдөрү чыгаруу, кыяс кылууда. Демек тафсир кылуу деген сөз деген.